Oke, halo basudara. Hari ini katong akan mudik lagi ke Saparua di hari libur panjang Lebaran. Bagaimana keseruan katong di Saparua? Selamat menyaksikan video ini. Wah, ngantuk. Tadi malam kurang tidur. Oke. Bagaimana keseruannya? Ikuti saja perjalanan kita. Oke, dadah. Oke, jadi ini hari Minggu, katong dua mau ke gereja dengan keluarga besar. Ih, kacamata hitam. Iya. Ini suasana di pagi hari ini. Ini beta kasi tunju e, suasana di Paperu pagi hari ini. Nah, ini suasana katong mo ke gereja, Ella. Suasana Paperu di pagi hari ini. Cerah. Di belakang sana. Cuaca sangat baik hari ini. Sebentar juga katong akan lanjut untuk jalan-jalan di Saparua. Simak terus video ini. Pake angkot, guys. Angkot, guys. Angkot, guys. Oke, sekarang katong ada di mana, Ella? Tujuh Putri. Tujuh Putri, ya? Ya. Itu ini buah apa? Buah apa? Itu pala. Pala. Pala, pala. Tadi kan katong kamaring ini banya katong su telepon pala, pompong pala. Di Obang kabong banya, ya. Iya. Dia utang banya. Obang. Ai. Khalid, katong pi mana ini? Pergi di Tujuh Putri. Oh, Tujuh Putri. Bilang apa par ini dolo? Subscribe. Subscribe-nya. Basudara dong samua, jang lupa subscribe, like, share ke tamang-tamang dong samua. Iya, iya, iya. Hari ini 100. Par kali ini. Like dan share ke teman-teman. Oma tinggal. Jang kas abis, supaya sampe dulu sana, kanapa? Ya. Nah, ini kakak saya. Beta pung kaka ini. Awas jatuh. Cepat, Kak. Tolong endorse beta. Ya, Mak? Pati Pawai Family. Oh ya, ini Pati Pawai Family di Saparua. In Paperu. Saya turunan dari Ini katong lagi jalan masuk ke, di sini bilangnya Air Tujuh Putri. Ini di mana? Kulur ya? Di Kulur Saparua. Ini dengan keluarga besarnya dari Ella. Jalan masuk ini sekitar 100 meter. Seng bisa. Ini dua-dua ka? Tiga. Dua, yang sana tiga. Tiga. Itu kanari kan? Iya. Iya. Kalau apa nih? Satu. 15, Kaka. Ini bukan kacang. Ini kacang, ini kacang kanari. Kanari. Tambah tiga. Itu. Mana minyak kayu putih, mana? Coba beta. Seng bali par beta. Iya, ini katong lagi di Gapura Gunung Saniri. Ini yang biasa tempat ambil obor Pattimura, lalu dibawa ke Lapangan Merdeka Saparua. Ini dia salah satu spot foto juga di Saparua. Oke, jadi ini hari terakhir katong di Paperu, Saparua. Setelah berapa hari ya lah? Setelah tiga. 3 hari, katong akan balik ke Ambon, melanjutkan rutinitas, dan ya, mungkin katong akan balik lagi ke sini. Ada vlog-vlog selanjutnya di Saparua, vlog juga di Ambon. Saudara, jangan lupa subscribe, like, share video-video dari katong pung channel ini. Oke, terima kasih banyak. Ciao.